Kay kutipiqa uywakunamanta parlarisunchik. Qallarina. Musuq simi. Musuq simi. Ninayan vocabulario. Michi. Michi. Qanñataq yachapariy. Qanñataq yachapariy. Arí, michi. Khuchi. Khuchi. Qanñataq yachapariy. Qanñataq yachapariy. Arí, khuchi. K'anka. K'anka. Qanñataq yachapariy. Qanñataq yachapariy. Arí, k'anka. Anka. Anka. Qanñataq yachapariy. Qanñataq yachapariy. Arí, anka. Atuj. Atuj. Qanñataq yachapariy. Qanñataq yachapariy. Arí, atuj. Wallpa. Wallpa. Qanñataq yachapariy. Qanñataq yachapariy. Arí, wallpa. Jukumari. Jukumari. Qanñataq yachapariy. Qanñataq yachapariy. Arí, jukumari. Katari. Katari. Qanñataq yachapariy. Qanñataq yachapariy. Arí, katari. Q'enti. Q'enti. Qanñataq yachapariy. Qanñataq yachapariy. Arí, q'enti. Kayllakaman yachakuy kashan, askhamalla. Imaynalla kashankichik. En este mes de septiembre voy a estar en la ciudad de Santa Cruz y en la ciudad de La Paz. Y en el mes de octubre estaré en Argentina, específicamente en Jujuy.